No, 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 no. E dey small thing o. God have mercy upon us. God have mercy upon us. E dey tell India. Wetin be this? Wetin be this?